chamamé. Una razón debe haber para que lleve su nombre. Seguro que fuiste un hombre bien honesto y servicial, honrado a carta cabal, recto y además sencillo. Por eso, Eliseo Castillo, hoy te quiero recordar. ¡Arriba de los gallones! ¡Vamos Santiago de Estero! ¡Vamos Chaco, Corrientes, Misiones, Formosa, Entre Ríos, Santa Fe! ¡Todos los porteños arriba! Y que viva la fiesta nomás. Alegría para todos. Esto es comida para los santiagueños. La música del Pastor Luna. Buenas tardes, buenas noches, los chamos. La gente de Saladita, para Nora y sus amigas, buenas noches. A los amigos del departamento Moreno, ¡vamos! Para Miriam Comonza, me parece su hermana Blanquita. Llévame contigo que quiero vivir un amor profundo, yo soy feliz. Llévame contigo que ya no soporto tanto sufrimiento por estar sin ti. Llévame contigo a través del mundo, por el ancho cielo y el inmenso mar, y que todo el tiempo en que estemos juntos cambien mis sentidos tan sed de amar. Pero si algún día decides marcharte, dejando mi alma sin tu dulce abrigo, el hombre de todo lo que supe amarte, por Dios te lo pido, llévame contigo. El saludo para el caño. ¡Vamos! La locutora del tornado. A la Beatriz con cariño. Llévame contigo que anhelo tenerte, que ver de tus labios mi beso de amor. Sueño por las noches que estás en mi brazo y que te acaricie por suave cantor. Llévame contigo por gusto consuelo, por haber estado tan lejos de ti, y que mis manos al tocar tu pelo queden temblorosas por quererte así. Pero si algún día decides marcharte, dejando mi alma sin tu dulce abrigo, en nombre de todo lo que supe amarte, por Dios te lo pido, llévame contigo. ¿Dónde estamos, hermano? A través de la música del Pastor Luna. Para Sandra y Hernández, ¿no? Otro requisito casero. Para los amigos de la tribuna. ¡Ármalo, fiesta! ¡Ármalo, fiesta! Sí, me supo iniciar transitando en todos lugares y nunca me voy a olvidar de aquellas escuelas rurales. Paraje 58, Guadalajara y Los Linares. Estos fueron los lugares los que me vieron crecer. Aquí con la chamamé fue un éxito primero, con un solo guitarrero. Aquellos tiempos empecé. Arriba, vámonos más. Dale, dale, dale. Un saludo a los amigos de Figueroa, de
esa amiga de Mañana, con media bolsa de mandioca, estaba salvatatán. Y yo te estaba mirando en la cabecera del maizal, y te dije, oiga, che buena, no querés que te ayude a llevar tu bolsa, y salimos caminando por el montelito de la barca, no te hablé pues del amor, y me diste una esperanza, mira vos por mi policía, muchas noches recordar, en el ojo del amor, y no quieres tenerte el amor. Como hay chiritas lindas, che, churitas son, ¡vámonos! Tal vez que te pregunte que no pudiste ni parar. Sabes que no te llegó, sobre no llegó mi llanto, y no sé de que diste vuelta y no te gasto las variantas. No me pegues, no me grites, porque tengo papacol, auto público y abierto, aunque cuando hay ocasión. No me pegues, no me grites, que se va a enojar papacol, auto público y abierto, aunque cuando hay ocasión. Qué gusto, qué alegría para nosotros volver a este escenario y compartir este momento tan lindo con todos ustedes. Simplemente transmitirle desde aquí la música y el estilo Pastor Luna para que ustedes